Үтүө күнүнү бастыбылаах дьүүллүүр сүбэ уонна конференция кыттыылаахтара. Мин аатым Саввина Лиана, Ньургуһун уһуйаан иитиллээччитэбин. Мин темам аата Кустук айылҕа кэрэ көстүүтэ сыала, кустук тоҕо араас өттүлэрин билии. Мин уруһуйдуубун сөбүлүүбүн, уруһуйдабын кустугунан киэргэтэбин. Тоҕо диэтэххэ кустук араас өттө олус-олус кыраһыабай. Кустук сайын ардах кэнниттэн халлааҥҥа таххааччы. Кустугу биһиги көрөбүт, олус-олус үөрэбит. Кустук тоҕо, хайдах, хантан тахсарын ийэбинээн билээри гыммытым. Кинигэҕэ уонна ырытаныкка айылҕаны үөрэтэ учуонайдар маннык диэбиттэр. Кустуктар событиета маннык диэбиттэр. Күн сардаҥата уонна ардах буолар эбит. Ардах кэнниттэн күн сардаҥата ардах нөҥүө ааһан араас өҥнөнөр эбит. Төһөннөн ардахха апата улахан да, оччонон кустук улахан уонна чаҕылхай буолар. Төһөннөн ардахха апата кыра да, оччонон кустук кыра уонна сырдык өҥнөнөр эбит. Биһиги көхсүбүтүнэн күҥҥэ кустук аҥаарын эрэ көрөр эбиппит. Дьиҥинэн кустук да көрүк быһыылаах эбит. Үөһээ сөмөлүөтүнэн көтөн иһэн итини кустугу көрүөхпүт сөп. Сороҕор икки кустук таххааччы. Маннык кустугу ой иккис кустуга таҥнары саҕалаан фиолетовай өҥүнэн. Кустук сэттэ өҥнөөх, сэттэ өҥө уларыйбат. Сэттэ өҥнөөн билэргэ маннык нууччалыы этии баар. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый. Кустук араастаах буолар эбит таҥнары кустук, таҥнары кустук хаан эбит тахсар эбит, ыйдаҥа кустуга түүн тахсар, уоттаах кустук Дьүкэбил гамаарыҥныыр эбит, маҥан кустук, маҥан кустук туманнаах күҥҥэ тахсар, кыһыҥҥы кустук кыһын тахсар. Биһиги кустугу бэйэбит оҥорон көрүөхпүтүн оҥорон көрүөхпүтүн сөп. Стакан уу ардах оннуга ылабыт уонна күн күүс тыгар иһигэр уурабыт уонна кустук таххан хаалыаҕа. Мин кыһыҥҥы хараҥаҕа Кустугу бэйэм оҥорон көрбүтүм. Стакан уу, стакан уу иһигэр сиэккилэ укпутум уонна фонаригынан тыктарбытым уонна истиэнэҕэ кустук таххан хаалыаҕа. Түмүкпэр кустук айылҕа кэрэ көстүүтэ диэн билим, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.